hnyouv nyei jauv. Yie mbuo ziouc dorh Ziouv hatc nyei waac daaih ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih ganh longx meih. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei, yietc zungv lingc Ziouv maiv zuqc nyei. Yie oix longc cing-nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gan meih, tov meih maiv dungx guangc yie. Mienh lunx mienh hnangv haaix gouv duqv ganh cing-nzengc, ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih ei meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaamc jienv yie nyei hnyouv. Weic bun yie maiv baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie ceng meih yaac tov meih njaaux yie. Yie oix longc yie nyei zuiz zunc yaac meih nyei en caux yietc zungv leiz. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx meih hatc nyei waac. Yie oix jangx yaac maaih la'kuqv meih njaaux yie nyei waac. Yie Ging-Sou yaac dorh zanc jienv hnyouv, tov ninh faatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunc Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-cing, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh benx fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv nyei waac, Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh benx fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deic. Tov Ziouv bun nyungc maengc wuom nyungc yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei yie tov zuiz nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh eix, bun yie bungx hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. caux nduqc yie nyei win-wangv. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hoic yie, zuqc mietc nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv faatv Ziouv. Meih ziouc nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc, kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonv. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv, yie nyei gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. Naaiv ih hnoi mbuo se gorngv taux, mbuo gorngv taux gorngv dingc zaqc nyei hlang. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv joux waac fai norm hoc-dauh nor, mv nangc maaih mienh njaaux taux. Liuz naaiv, maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo hiuv duqv gorngv dingc zaqc nyei hlang fai dingc zaqc nyei ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv loz-hnoi nyei mienh naaiv, ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo gomv biauv naaic gauh camv jiex naaic. Ninh mbuo mv maaih wuov ih jaax hnoi nyei 10 cunx ndorqc fai dongh wuov liepc ninh mbuo nyei jauv naaic zoux dongc zaqc fai ndiouh zaqc naaic. Ninh mbuo longc hlang zoux zorqv, zoux nziang-dorh fai la'bieiv fai zoux da'hniev nyei liuz daaih ndiux jienv, daaih liepc dongc ei naaic se ninh hiev nyei naaic, ninh baeng jienv njorngh nyei naaic, zoux dongc zaqc, mbuo waan daaih puix naaic. Liuz naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh, ninh longc naaiv zoux waac-beiv bun Aa^motv mangc. Mbuo hiuv duqv Aa^motv se yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac Aa^motv naaic ninh yaac mv zeiz dongh wuov benx douc waac mienh nyei dorn. Ninh gorngv ninh benx pou-tong mienh hnangv. Ninh se fioux ngongh nyorx ndiangx nyei mienh. Yaac hnangv mbuo gorngv zuangx ngongh nyorx ndiangx fai caux zunc ba'gi yungh nyei mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh ginv ninh daaih douc waac bun I^saa^laa^en Mienh. Naaiv bun mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc jienv mingh, mbuo gorngv jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ih hnoi yie mbuo oix duqv gapv zunv daaih ceng baaix Ziouv Tin-Hungh weic yiem Ziouv nyei Dingh Go hnoi. Ih zanc yie mbuo yaac ceng liuz Ziouv, yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo ih hnoi yiem Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yienx dorngh tengx jienv bun yie ganh yaac haih gorngv duqv mengh baeqc, bun mienh muoz-doic haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun yietc zungv yaac haih bieqc hnyouv horpc nyei. Tov Ziouv ganh yienx dorh yie, bun yie mv pien yaac mv pienx Ziouv nyei waac. Dorh ziepc Ziouv, ziepc hnyouv naaiv daux gaux tov Ziouv yienx jauv dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo juangc jienv mangc gaax yiem Aa^motv da'7 zaang da'7 yiemc taux 18 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv, Ziouv aengx bun yie mangc yietc nyungc. Yie buatc Ziouv souv jienv longc dingc zaqc nyei hlang zoux daaih nyei zingh laatc ga'hlen, buoz nanv jienv dingc zaqc nyei hlang. Ziouv naaic yie, Aa^motv aac, meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Buatc diuh dingc zaqc nyei hlang. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie zorqv dingc zaqc nyei hlang, yie zorqv diuh dingc zaqc nyei hlang ndiux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh yie maiv liouh ninh mbuo aqv. Dingc zaqc nyei hlang se benx yietc nyungc qiqv cunx ndorqc oc. Yiem zinh ndaangc jiez gorn wuov gitv lungh ndiev nyei mienh longc. Yiem mbuo nyei Ging-Sou naaiv, Aa^motv yaac gorngv taux dingc zaqc nyei hlang hnangv haaix nor, fai haaix zanc longc weic liepc ceix gorn-ndoqv nyei jauv. Yiem naaiv gorngv taux dingc zaqc nyei hlang se benx Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo hiuv duqv dingc zaqc nyei hlang hiuv, se Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang se benx mbuo nyei Ging-Sou, benx Tin-Hungh nyei waac naaiv. Dingc zaqc nyei hlang se longc weic zoux hnyouv, longc weic dingc njongc zaqc. Se gorngv njongc maiv zaqc nor, ziouc haih mbaang. Tin-Hungh oix ninh nyei mienh zaqc caux ninh, zaqc caux ninh. Ninh oix mbuo ih zanc zorqv guangc fai guangc nqoi dongh zoux bun mbuo maiv zaqc nyei zuiz. Dongh maaih haaix nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc zoux bun mbuo mv zaqc, zoux mbuo mv haih souv zaqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Tin-Hungh bun ninh nyei waac daaih njaaux mbuo, daaih kuinx mbuo, daaih zorc mbuo, tengx mbuo hnangv haaix nor haih zaqc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac se benx dingc zaqc nyei hlang tengx mbuo haih zaqc yaac haih mbungh taux maiv zaqc nyei jauv. Meih hnangv nor longc Tin-Hungh nyei waac dingc zaqc hlang ndorqc hlauv meih ganh. Maaih yietc nyungc jauv mbuo haih longc Tin-Hungh nyei waac dingc zaqc mbuo se eix leiz se maiv gunv mbuo ganh doqc fai mienh zunh fai mbuo haiz fai mbuo buatc, mbuo hiuv, mbuo oix zuqc ei, mbuo oix zuqc ei. Mbuo jangx duqv mv diuh hlang oc, dingc zaqc nyei hlang mbuo gorngv taux. Dingc zaqc nyei hlang naaic, loz-hnoi nyei mienh naaic ninh mbuo dorh daaih ndiux jienv, liuz bun naaic mbuo heuc nziangh-dorh fai la'bieiv fai hniev nyei liuz, baeng daaih njorngh nyei liuz, mbuo nyei dongc naaic mbuo zuqc waan daaih ziouc mv diuh hlang. Jangx duqv nyei oc. Mbuo zuqc waan daaih ziouc mv diuh hlang. Mbuo gomv biauv nyei ziangh hoc mbuo gorngv zuangx caa fai zuangx dongc fai zuangx ndiouh fai, mbuo waan dongc fai ndiouh fai caa daaih ziouc naaiv diuh hlang liuz aeqv, cingx daaih mbuo nyei ndiouh zaqc, mbuo nyei dongc zaqc. Liuz mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic njaaux mbuo. Liuz mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo muangx Ging-Sou nyei mienh, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, Se gorngv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo zaqc fai mv zaqc. Mbuo doqc Ging-Sou, liuz se gorngv mbuo buatc Ging-Sou gorngv nyei jauv, dongh haaix nyungc mbuo laih mingh haaix bung, eix leiz se dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv naaic, yiem haaix nyungc zuiz fai haaix nyungc jauv, mbuo oix zuqc tiuv. Mbuo oix zuqc tiuv ziouc ei dongh Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv wuov. Dingc zaqc nyei hlang se gorngv taux baengh fim nyei jauv caux zoux horpc nyei jauv, yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv fai yiem Ging-Sou gorngv nyei waac. Se beiv taux gong-daqv nyei jauv caux zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh oix ziux ninh liepc daaih nyei citv-cunx ndorqc, siemv dingc zuiz baamh mienh. Lengc jeiv nyei yiem naaiv gorngv taux I^saa^yaa Sou caux wuov, mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv naaic mv zaqc, se weic ninh mbuo mv zingx bun Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zingx bun Tin-Hungh yaac mv zingx bun ninh mbuo nyei mienh fai ninh mbuo nyei doic. Ninh yaac ei jienv dongh ninh liepc daaih nyei citv-cunx ndorqc zoux. Ei naaiv nyungc citv-cunx ndorqc ninh buatc hnangv haaix nor ziangh, buatc ninh nyei baeqc fingx hnangv haaix nor ziangh, baengh fim fai mv baengh fim, zaqc fai mv zaqc. Se gorngv mbuo buatc dongh wuov ei ninh nyei waac zoux wuov deix mienh aeqv, benx dongh wuov zaqc nyei mienh. Ei naaiv nyungc citv-cunx ndorqc ninh buatc mbuo hnangv haaix nor ziangh weic ninh dingc daaih nyei wuonv zaangc fai wuov heuc ciangh-sic nyei leiz fai baengh fim nyei leiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ciangh-sic, mv hiuv duqv wuonv zaangc nor se benx standard wuov. Meiv-Gaa waac fai Gitv waac heuc standard. Tin-Hungh dingc daaih nyei standard bun taux mbuo. Se gorngv mbuo mv ei naaic, mbuo daaih mv zaqc aqv. Ninh fiev gorngv, mborqv, ninh gorngv, mborqv oix guaatv meih mbuo ndaauh kaux nyei dorngx wuov deix baeqc fingx nyei waac. Wuom oix yiemx meih mbuo bingx nyei dorngx. Da'yietv nyungc, mbuo bun gorngv-baeqc nyei jauv nduov ganh, nduov mbuo ganh. Da'nyeic nyungc, yaac bingx jienv mbuo zoux nyei zuiz, bun mbuo maiv dingh liouh nyei zoux jienv zuiz mingh. Mbuo maiv bingx jienv gorngv-baeqc nyei sic caux mbuo zoux nyei zuiz yaac maiv haih yietc liuz simv duqv ndutv. Maaih eix leiz gorngv taux gorngv i nyungc jauv oc. Maaih nyungc aeqv, se gorngv mbuo bingx jienv mbuo ganh nyei gorngv-baeqc nyei sic naaic, eix leiz nduov mbuo ganh, nduov mbuo ganh gorngv, O, yie se benx gorngv-daqv nyei mienh. Yie benx kuv mienh, yie benx longx nyei mienh. Mbuo nduov mbuo ganh. Mv baac maaih nyungc aeqv, mbuo mv bingx mbuo gorngv-baeqc nyei jauv naaic, mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie daaih benx mienh waac mienh hnangv I^saa^yaa gorngv nor. Yiem I^saa^yaa da'6 zaang wuov, I^saa^yaa gorngv, Yie zoux haaix nyungc guaih souv jienv naaiv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nza'hmien? Buatc Tin-Hungh ndongc naaic cing-nzengc, yie ndongc naaiv laih hlopv. Yie se yiem nzuqc meix waaic nyei laih hlopv nyei mienh, benx gorngv-baeqc nyei mienh mbu'ndongx. Yie ganh yaac gorngv-baeqc. Yie muangx mienh gorngv-baeqc nyei jauv yaac daaih guoqv buangv yie. Buatc yie ganh laih hlopv gorngv mv fungc aqv. Ninh gorngv ih hnoi, I^saa^yaa gorngv, ih hnoi yie zuqc kouv loh, yie daic duqv longx loh. Yiem I^saa^yaa 6 zaang, mbuo jangx duqv nyei. Wuov nzunc hnoi hnangv nor, I^saa^yaa gorngv, ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv taux, ziouc maaih dauh wuov se^le^mbin fin-mienh ziouc mingh wuov ziec-dorngh mingh njapv duqv norm douz-taanx zaax nzuih, corc hongc siqv nyei zaax zorqv ceix deix dangh norm. Liuz, fin-mienh gorngv mbuox ninh, meih nyei zuiz zorqv guangc mi'aqv, meih cing-nzengc mi'aqv. Meih mv dungx gorngv meih benx mv cing-nzengc nyei mienh. Liuz ninh ziouc haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, yie mbuo qiemx dauh mienh mingh douc waac. Yie mbuo zuqc paaiv haaix dauh mingh orqc? Naaiv I^saa^yaa ziouc gaanv jienv laengz, O Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Tov paaiv yie mingh. Mbuo laanh laanh mienh naaiv, eix leiz se mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv seix zaangc, mbuo benx laih hlopv, benx mienh waaic mienh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih duqv saax mbuo cing-nzengc daaih nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh paaiv gong bun mbuo zoux naaic, Tin-Hungh heuc mbuo mingh zoux nyei gong mbuo mv duqv tuix zeih. Qiemx zuqc zuqc hnangv I^saa^yaa nor gaanv jienv zoux laengz, laengz zingh Tin-Hungh. Wuov da'nyeic, da'yietv norm dauh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Ninh gorngv yiem Aamotv nyei wuov jaax lungh ndiev naaic se benx orqv nyei haic nyei ziangh hoc, se benx I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic nyei ziangh hoc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo dauh dauh mienh naaic kungx zoux zuiz, maaih gorngv-baeqc, gorngv waac mv zien, pienx mienh, nyanc mienh nyei jauv hnangv. Liuz hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih gorngv heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv. Tin-Hungh longc naaiv diuh hlaang, dingc zaangc nyei hlaang daaih zoux waac-beiv, zoux nyungc zeiv, bun ninh mbuo mangc, fai bun wuov Aamotv mangc. Liuz, Tin-Hungh gorngv ninh dorh ninh nyei waac daaih njaaux, daaih kuinx I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yaac mv muangx ninh mbuo. Ninh dorh daaih ndiux ninh mbuo nyei mbu'ndongx naaic, hnangv diuh hlaang nor ndiux I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx. Hietv jienv naaiv mangc buatc maaih dauh ngau mingh zaaix, maaih dauh ngau mingh mbiaauc, maaih dauh laih mingh nqa'haav, maaih dauh laih mingh wuov ndaangc. Yietc laanh yietc bung laih. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox Aamotv, se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv yienc eix nor, yie maiv liouh ninh mbuo. Aamotv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo baamz nyei zuiz naaic, dorh Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv daaih, gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv naaic. Ninh mbuo baamz nyei zuiz naaic, dorh Tin-Hungh nyei dingc zuiz nyei jauv. Mbuo zoux zuiz nyei jauv naaic, mbuo mv lamh beiv dorngx haaix nor, beiv hnangv mbuo zaang hnaangx wuov. Beiv hnangv mbuo zaang hnaangx wuov, wuov ga'ndiev qaqv cui faaux zongc faaux aqv wuov. Wuov mbuo gorngv jorm nyei qiex orqc, zongc faaux daaih zaang mingh hnaangx zuoqc wuov. Liuz gu'nguaaic wuov, mbuo nqopv ca'ing gu'nguaaic ninh zaqc hanc njiec. Naaic maaih Ging-Sou gorngv camv nyei, ninh gorngv taux mbuo zoux nyei zuiz naaic cuoqv Tin-Hungh naaic, dorh Tin-Hungh nyei zioux njiec. Se hnangv naaiv lungh qiex, beiv hnangv lungh qiex nor. Se gorngv yuoqv nyei ziangh hoc nor, hnangv haaix nor, wuov jorm nyei jauv naaic ninh sorqv guaix. Liuz nzunc hnoi sorqv njiec, dorh ga'ndiev nyei wuom faaux guaix, baeng wuom faaux guaix. Mbuo jangx duqv, yie bun norm nyungc zeiv mbuo, mbuo jangx duqv wuov, Tin-Hungh buov So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh wuov orqc. Yiem Tin Deic Douh 12 zaang mingh lorz 14 zaang. Mbuo jangx duqv Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham gorngv, mv deix mienh zoux nyei zuiz gox taux ninh, maaih haaix nyungc eix leiz? Mv deix zuiz hnangv haaix nor mingh gox Tin-Hungh? Haaix dauh faaux mingh gox Tin-Hungh? Se mbuo zoux nyei zuiz naaic hnangv jangx nor, congx faaux, zongc faaux, sorqv Tin-Hungh nyei zioux njiec. Aa^motv dorh, ninh gorngv Aa^motv donv I^saa^laa^en Mienh mbuox ninh mbuo oix zuqc mbenc jangx buangh ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv naaic. I^saa^laa^en Mienh jiez gorn hnangv maiv sienx nyei ganh fingx mienh nor, bun Tin-Hungh eix leiz se yiem ninh mbuo zoux nyei sic naaic cuoqv Tin-Hungh, cuoqv Tin-Hungh qiex jiez. Ninh mbuo maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh, jomc mienh. Mauv oix duqv butv zoih nyei jauv, taux haaix zanc yaac maiv buangv hnyouv. Mv maaih en-zingh yaac maiv taaih Tin-Hungh. Ngaengc jienv doix-dekc Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh mbuo nyei sic. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo dorngc zuiz weic laaix ninh mbuo baaix miuc-fangx. Ninh mbuo hnamv nyei jauv nduov ninh mbuo ganh laaic duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Hnangv ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux zuiz ndongc haaix camv yaac baac, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei. Mbuo mv gunv taux haaix nyungc. Buangv nzengc ceng-hlo nyei jauv. Ninh mbuo pienx mienh, nyanc mienh, naaiv I^saa^laa^en Mienh zoux nyei zuiz. Hnangv naaic, Tin-Hungh cingx daaih dorh mv diuh dingc zaqc nyei hlaang daaih ndorqc, fai daaih zoux nyungc zeiv bun Aa^motv buatc fai bun Aa^motv mangc. Yiem Aa^motv da'7 zaang da'1 yiemc mingh taux da'9 yiemc wuov, gorngv yiem Aa^motv Sou bun mbuo buatc taux buo nyungc laauc yaangh nyei sic taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Da'yietv, jopv cuotv daaih nyanc nzengc gaeng-zuangx. Aa^motv daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv siem jiex nyei dingc zuiz jauv se zuqc douz buov mietc nzengc. Aa^motv yaac fih hnangv nyei daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv yaac fih hnangv nyei guangc bun ninh mbuo. Naaiv benx ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Da'faam nyungc gorngv dingc zaqc nyei hlaang caux njongc se maaih haaix nyungc? Da'yietv se zoux njongc zaqc nyei jauv se benx dingc zaqc nyei hlaang. Zorc mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei jauv fai zorc mbuo nyei maengc horpc puix duqv Tin-Hungh nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei waac, benx Ging-Sou. Dingc zaqc nyei hlaang beiv taux Tin-Hungh nyei leiz-latc. I^saa^laa^en Mienh oix zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Haaix dauh maiv ndorqc hlaau nor, oix zuqc dingc zuiz. Eix leiz gorngv haaix dauh maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Aa^motv maiv daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz aqv. Jiex liuz naaiv nzunc laauc yaangh nyei sic, weic zuqc Aa^motv daux gaux duqv mbu'ziex nzunc mi'aqv. Ninh daux gaux buo nzunc tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo corc se zoux jienv mingh. Yiem naaiv mingh Aa^motv mv tengx ninh mbuo daux gaux. Nor Tin-Hungh dingc hnyouv taux naaiv deix mienh gengh leih duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc go haic. Tin-Hungh maiv liouh ninh mbuo. Mbuo hnangv haaix nor ndorpc hlaau mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei leiz? Mbuo hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc goiv yienc tiuv mbuo nyei fiem-fingx. Fiem-fingx se bun ganh dauh mienh hungh hec buatc longx fai waaic yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, benx mbiuv mbuo. Dongh mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv, yiem mbuo gorngv nyei waac, ziangh nyei maengc, zoux nyei sic, benx mbiuv mbuo. Gorngv meih hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv, meih ei Tin-Hungh nyei waac zoux fai mv ei, naaiv deix jauv mbiuv mbuo, benx ndorpc hlaau mbuo. Mbuo nyei fiem-fingx haih tengx mienh maaih horpc fim dongh eix nyei jauv caux hlo. Eix leiz se mbuo ganh hlo yiem Tin-Hungh nyei jauv, hlo nyei jauv hnangv haaix nor fai orqc, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv deix jauv naaic benx zorng-zengx mbiuv mbuo, bun mbuo nyei doic hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac fai mv muangx. Mbuo maaih hnyouv suonc nyiemc ganh zoux faix nyei jauv, maaih noic, yaac maaih haih diev duqv nyei jauv. Mv deix yietc zungv benx dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Da'feix yaac gorngv maaih fiem-fingx. Meih maaih fiem-fingx qiemx zuqc goiv yienc nyei fai? Fai tiuv fai zorc, dongh haaix nyungc? Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc hnyouv fai mba'nziu, kuv mba'nziu, kuv laangh fim, fai dongh haaix nyungc mba'nziu, bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, kuv mba'nziu. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mv gaengh butv COVID wuov, yie jangx zuqc yie taan nzunc yiem naaiv gorngv taux mbuo mienh aeqv, maaih buo setv mba'nziu. Buo setv mba'nziu. Gorngv taux mbuo heuc kuv laangh fim fai kuv mba'nziu naaic, Yesu gorngv benx 100 gouv. Ninh gorngv beiv hnangv wuov nzong ndau, ndau longx nyei ndau aqv. Ga'naaiv ndortv njiec mingh aqv, zunx daaih ninh haih camv taux duqv 100 gouv. Mv baac maaih nyungc mba'nziu naaic duqv 60 gouv, longx duqv taux 60 gouv. Aengx maaih nyungc mba'nziu aqv, duqv 30 gouv. Liuz aeqv, mbuo jangx duqv nzunc yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo longc bieqc medical nyei jauv, ndie-sai nyei jauv naaic, se gorngv mbuo nyei mba'nziu naaic zoux gong 30 gouv naaic, wuov laanh mienh ziangh nyei percent haaix camv? Mv maaih mbu'ziex oc. M'daaih daic nyei percent gauh camv hnangv. Se gorngv mbuo nyei mba'nziu naaiv ninh haih pump fai haih cui nziaamv 30 gouv, mbuo daaih daic nyei percent gauh camv. Hnangv se gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nyei laangh fim naaiv, se gorngv mbuo maaih ndongc naaiv zoqc nor, bun Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz. Meih nyei hnyouv se hnangv dingc zaqc nyei hlang nor, zaqc nyei fai? Hnangv dingc zaqc nyei hlang nor, zaqc nyei fai? Se gorngv maiv zaqc, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mienh gorngv-baeqc nduov mbuo nyei auv, gorngv-baeqc nduov mbuo nyei nqox, gorngv-baeqc nduov fu'jueiv haic. Mbuo mingh yietc bung, mbuo gorngv yietc bung, zoux yietc nyungc, gorngv ganh nyungc, mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh lungh ndiev naaic hnangv nor, liuz Tin-Hungh gorngv naaic maiv zaqc, ninh mbuo laih, Tin-Hungh heuc ninh mbuo oix zuqc goiv yienc, mv goiv Tin-Hungh mv liouh ninh mbuo. Da'nyeic gorngv mbuo nyei zanc yiem nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo oix zuqc lorz tin-dorngh guoqv ndaangc. Mbuo nyei yiem lamz jauv, mbuo nyei zanc yiem nyei jauv, mbuo yiem naaiv, mbuo daaih zoux leiz-baaix yaac zeiz, mbuo pou-tong ziangh nyei maengc yaac zeiz, mbuo hnangv nor zanc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo oix zuqc lorz tin-dorngh guoqv ndaangc. Jiez gorn nyei Giduc mienh hnoi-hnoi ziangh diuh nyei, ei jienv gong-zoh mbuo njaaux nyei jauv zoux fai waac zoux. Dengc jeiv yiem 46 wuov yiemc, yiem Gong-Zoh da'2 zaang 46 wuov yiemc, mbuo buatc gorngv ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv daaih juangc jienv daux gaux, doqc Ging-Sou, maeqv njueiv nyei, zoux fellowship fai jiu tong doic. Liuz aeqv, tengx ninh mbuo hlo yiem Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz Tin-Hungh hnoi-hnoi tipv mienh bieqc ninh mbuo nyei jiu-baang, fai maaih siang-sienx nyei mienh hnoi-hnoi tipv bieqc fai tim bieqc. Yiem siang-ngaengc waac nyei jiu-baang haaix zanc gapv zunv zoux leiz-baaix, ninh mbuo hnangv nor zoux: daux gaux, baaux nzung, zunh doz, nyanc singx hnaangx, siou fongc horc, Ging-Sou hatc maiv dungx guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv. Yiem Hipv^lu da'10 zaang 25 yiemc hatc mbuo fai kuinx mbuo heuc mbuo mv dungx guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv. Meih hnangv haaix nor longc dingc zaqc nyei hlang ndorqc? Se gorngv mbuo guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv naaic, biux mengh gorngv mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac, mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo mv zaqc, weic zuqc Ging-Sou fai Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo heuc dongh guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv. Meih hnangv haaix nor longc dingc zaqc nyei hlang ndorqc? Nzunc hnoi mbuo dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih beiv ndorqc hlau mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo duqv zoux mv deix jauv nyei fai? Mbuo duqv ndorm muonz daux gaux caux jienv doic daux gaux, mbuo duqv ndorm muonz doqc Ging-Sou caux jienv mbuo nyei doic doqc Ging-Sou nyei fai? Mbuo duqv zoux jiex mv deix jauv nyei fai? Se gorngv mbuo mv duqv zoux, biux mengh gorngv mbuo nyei dongc mv nangc zaqc. Mbuo souv naaiv, hnangv ih zanc yie souv naaiv orqc, se gorngv mbuo dorh hlang daaih ndorqc yie naaiv, nziex laih ngau nyei, souv mv zaqc, dingc zaqc nyei hlang. Mv baac Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang ndorqc hlang mbuo naaic, mv zeiz ndorqc mbuo nyei buonv-sin, mv zeiz ndorqc mbuo nyei orv sin. Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang se ndorqc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei laangh fim, mbuo zoux nyei jauv naaic. Yiem da'faam nyungc gorngv mbuo nyei cing-nzengc, mbuo cing-nzengc nyei fai? Mbuo ziangh nyei maengc cing-nzengc nyei fai, puix Tin-Hungh nyei fai? Dingc zaqc nyei jauv gorngv mbuo oix zuqc zaqc, mbuo oix zuqc zaqc. Gorngv mbuo mv zaqc naaic, mbuo daaih ngau mi'aqv. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Yesu gorngv maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh. Wuov nyungc opposite fai ganh bung hnangv nor gorngv, mv cing-nzengc se mv maaih njien-youh. Zeiz nyei hnangv. Maengc mv cing-nzengc nor mv maaih njien-youh. Mienh mv maaih njien-youh weic haaix diuc? Mbuo nyei maengc mv cing-nzengc. Mv cing-nzengc nyei jauv maaih leiz gorngv mbuo mangc mv buatc. Se gorngv mbuo mangc duqv buatc nor, hnangv mbuo nyei biauv nor forqv-forqv nyei. Gu'nguaaz nyanc ga'naaiv fai mbuo nyei lui-houx, maaih deix mienh wuov, ga'naaiv forqv yiem biauv gen forqv taux mv nyieqc ting. Naaiv hnangv nor naaic mbuo mv benx yiem, mv sung lamz. Aeqv, gorngv mbuo nyei maengc naaiv mv cing-nzengc naaiv, hnangv nor forqv-forqv nyei, mv maaih njien-youh. Mv baac yiem naaiv Yesu gorngv yiem Matv^taai da'5 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix naaic maaih njien-youh. Gox jienv meih nyei jauv, mv duqv bun zuiz daaih mau laatc mbuo. Dang se hnangv haaix nor? Dang njongc se beiv taux ziangh nyei maengc nyei jauv. Dang caux njang fai dang caux njongc caux njang, mbuo jangx duqv gorngv njongc mv zaqc, mbuo zuqc liepc zaqc. Dang mv njang, mbuo zuqc zoux hnyouv. Dang mv njang nor se gorngv dang mv njang maaih hnyouv, mangc mv buatc. Ziouv hanc nyei waac se horpc nyei, meih nyei lingc se cing-nzengc nyei. Oix zuqc zoux nyungc zeiv yiem cing-nzengc nyei jauv. Oix zuqc simv nqoi mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic, hnamv cing-nzengc nyei jauv. Meih nyei dingh dorh nyei se cing-nzengc nyei fai? Meih nyei dingh dorh cing-nzengc nyei fai? Mbuo cau fim taux ganh dauh, Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang njaaux mbuo. Oix zuqc cau fim taux ganh dauh, zoux bun mienh hnangv mbuo oix mienh zoux bun mbuo nor. Hnamv taux mienh qiemx zuqc nyei jauv, hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mbuo nyei hnyouv hnangv dingc zaqc hlang nyei fai? Mbuo haih tengx mienh dingc zaqc duqv nyei fai? Mbuo hoqc Ging-Sou nyei jauv, Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang haih tengx mbuo oc. Hoqc Ging-Sou nyei jauv se tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei jauv naaic, dongh haaix nyungc mbuo horpc zoux fai mv horpc zoux nyei jauv. Funx Tin-Hungh nyei waac gauh jienv baamh mienh nyei. Zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Bide gorngv, mv zeiz la'guaih gorngv. Zaah Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo zanc-zanc zaah Ging-Sou, Ging-Sou tengx mbuo. Yesu gorngv, se gorngv meih zanc-zanc zaah zien leiz, zien leiz ziouc oix bun meih duqv bungx nqoi. Longc Ging-Sou luonx leiz. Se mbuo nyungc-nyungc jauv naaic, mbuo dorh Ging-Sou daaih, daaih tengx mbuo ndorqc hlaau fai beiv mangc, dongh haaix nyungc horpc zoux mv horpc zoux. Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou mbuox mbuo. Ging-Sou bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Meih ei jienv dingc zaqc nyei hlang hoqc Ging-Sou fai? Mbuo nyei waac, mbuo nyei waac bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo, mbuo nyei waac naaic bun mbuo duqv longx fai dingc mbuo nyei zuiz. Yiem Yesu gorngv, yiem wuov Matv^taai 12 zaang wuov, 36 taux 37 yiemc, Yesu gorngv taux siemv zuiz wuov norm hnoi naaic, Tin-Hungh longc mbuo ganh gorngv nyei joux-joux waac daaih dingc mbuo maaih zuiz fai maiv zuiz. Gorngv ih zanc mbuo hemx mienh, gorngv doqc mienh, mbuo gorngv mv benx nyei waac taux wuov norm hnoi naaic, Tin-Hungh oix dingc mbuo. Mbuo gorngv nyei waac zien fai jaav, wuov norm hnoi Tin-Hungh oix ei mbuo ganh nyei waac dingc mbuo. Weic mbuo koi daaih doqc nyei. Mbuo nyei mbietc bun ziangh fai daic, bun mienh ziangh fai bun mienh daic, bun mbuo duqv ziangh fai bun mbuo duqv daic, bun mbuo duqv longx fai duqv ciouv. Pou-tong mienh longc mbietc gorngv maiv lamh longc nyei waac. Yaagorpc gorngv mbuo nyei mbietc naaic hnangv diemv jienv deic nyuoqc nyei douz daaih nor, hnangv ih zanc naaiv haih laanh ziex norm zorng ziex norm horngz. Gorngv mbuo gorngv waac naaic, eix leiz se mbuo gorngv waac mv benx naaic hoic mienh hnangv nor. Gorngv waac-huv caux douc waac-huv nyei mienh se hnangv fongv la'bieiv ndapv ganh. Yiem wuov Cong-Mengh Sou 26 zaang 20 yiemc taux 28 yiemc, hnangv mbuo fongv la'bieiv faaux jiex dangh da'nqaang da'ngatv jienv mbuo ganh bieqc mbeix. Naaiv benx gamh nziex nyei sic oc. Gorngv mbuo gorngv nyei waac naaic mv baac mbuo jangx jienv cin-maanc mv duqv douc waac-huv fai jaa-waac, douc daaih ngatv mbuo ganh. Eix leiz se mbuo gorngv mv zien nor, dinh hnoi doix zengx naaiv daaux nzuonx daaih hoic zuqc mbuo ganh aqv. Gorngv doqc mienh caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei sic naaic, mbuo mv haih biaux mv ndutv, biaux mv ndutv Tin-Hungh. Naaiv nyungc jauv naaic, mv daan hoic ganh dauh fai nduov zuqc ganh dauh, liemh mbuo ganh hoic. Gorngv maiv lamh longc nyei waac fai gorngv gorngv-baeqc, gorngv ga'naaiv hngongx waac, Ging-Sou donv mbuo heuc mbuo mv dungx gorngv plei-plaaix nyei waac, gorngv maiv lamh longc nyei waac. Zunh kuv fienx nyei waac se dongh wuov gorngv zien waac, gorngv zuqc nyei waac, gorngv longx nyei waac. Nyiemc Yesu zoux Ziouv, tengx mbuo gorngv zien waac, bun mbuo hiuv duqv taaih Tin-Hungh, ceix ganh dauh faaux. Meih nyei mbietc hnangv haaix nor dingc zaqc, meih hnangv haaix nor longc meih nyei mbietc dingc zaqc. Mbuo mangc mv deix yietc zungv maaih Ging-Sou daaih dengv. Se gorngv mbuo mv ei nor, mbuo maaih la'nyauv nyei sic. Mbuo nyei fongc horc nyei jauv ni, mbuo luv jiex Tin-Hungh nyei fai? Yiem naaiv maaih haaix dauh luv jiex Tin-Hungh? Se gorngv gorngv zaqc waac nor, mbuo yiem naaiv, yie mv luv jiex oc. Mv baac maaih hnyouv eix leiz Tin-Hungh gorngv zinh ndaangc yiem Maa^laa^ki Sou, Tin-Hungh gorngv I^saa^laa^en Mienh luv ninh. I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie mv luv meih. Tin-Hungh gorngv, Mv luv. Dongh 10 gouv nyei yietc gouv wuov mbuo mv fungx nzuonx bun yie. 10 gouv naaic yietc gouv benx yie nyei buonc. Meih mbuo mv fungx nzuonx naaic, mbuo pienx yie, mbuo luv yie. Mbuo hiuv duqv luv nyei. Luv caux pienx naaic hnangv nor mv fih hnangv. Tin-Hungh gorngv luv naaic maaih eix leiz. Janx-Meigaa waac gorngv heuc loving, zorqv congx daaih ziangv jienv gan bieqc, gan bieqc mv bun nor, yie jaa meih. Naaic mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuo pienx Tin-Hungh nyei nyaanh naaic, mbuo mv fungx 10 gouv nyei gouv nzuonx bun Tin-Hungh naaic, mbuo luv Tin-Hungh naaic nor. Mengh dangv mengh dorng nyei zorqv Tin-Hungh, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei buonc nyei. Hnangv naaic mbuo mv zaqc mv zeiz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc fungx 10 gouv nyei yietc gouv nzuonx bun Tin-Hungh, mbuo mv fungx nzuonx naaic mbuo mv zaqc aqv. Mbuo corc zaqc nyei aqv. Ei Ging-Sou naaic mbuo zaqc nyei aqv. Dingc zaqc nyei hlang hatc mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh zoux hnyouv fungx bun Tin-Hungh oc. Fungx bun Tin-Hungh. Norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, mbuo zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Ciev ziec nyei fongc horc maaih eix leiz caux a'hneiv nyei fongc horc. Yiem deix Ging-Sou gorngv taux fongc horc nyei jauv, yiem Ko^lin^to Sou gorngv fongc horc nyei jauv se benx yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to 9 zaang naaiv nor, ninh gorngv taux fongc horc nyei jauv eix leiz se dongh mbuo bun liuz wuov ziepc gouv nyei yietc gouv wuov, jiex mingh wuov deix mbuo bun naaic benx fongc horc nyei jauv. Fongc horc nyei jauv naaic, Tin-Hungh gorngv mv gunv camv fai zoqc, wuov nzunc naaic Tin-Hungh mv maaih dongh wuov dingc daaih nyei sou mouc bun mbuo. Sueih mbuo bun aqv. Da'faanh mbuo bun liuz ziepc gouv nyei yietc gouv mingh wuov douc naaic, Tin-Hungh benx sueih youh nyei bun, benx free will offering. Liuz dongh mv deix naaic, Tin-Hungh oix mbuo bun naaic, camv fai zoqc naaic, mbuo bun liuz oix a'hneiv nyei buangv hnyouv buangv eix, njang hmien njang mueic nyei. Mv zeiz mbuo buatc mienh bun naaiv, mbuo oix zuqc bun, bun liuz haiz mv a'hneiv. Mv baac ziepc gouv nyei yietc gouv nyei fongc horc naaic, Tin-Hungh ei Ging-Sou gorngv naaic, mv zeiz funx benx fongc horc. Naaic mbuo fongx nzuonx, naaic weic zuqc naaic benx Tin-Hungh nyei. Mbuo mv bun naaic, Ging-Sou Tin-Hungh gorngv naaic mbuo pienx ninh nyei. Meih nyei dingc zaqc jauv hnangv haaix nor, meih hnangv haaix nor bun Tin-Hungh? Mbuo duqv luv jiex Tin-Hungh nyei fai? Yie hnamv daaih mv norm dorngx naaic, ndongc haaix yaac zoux bun mbuo ndortv hnyouv nyei, hnangv janx gorngv critical nyei sermon. Mbuo mv bieqc hnyouv nyei mienh aqv, mbuo haiz mbuo mv duqv bun aqv, mbuo haiz mienh gorngv taux mv deix waac naaic, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Bun nza'heix mv gaux nyei, mv duqv nyei. Mv bun yaac haiz mbuo feel guilty, haiz hnangv jangx mbuo dorngc zuiz. Mv baac dongh wuov duqv ziepc gouv nyei yietc gouv, dongh duqv zoux jiex daaih nyei mienh, dauh dauh buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv oix nzie jienv mbuo, mbuo mv ngorc, mbuo ngorc mv daic. Hmuangv doic nyei jiu tong jauv. Dauh dauh mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh naaic, Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mv taaih dorng jaa nyei jauv nor, ninh gorngv heuc mbuo kungx oix zuqc longc mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox caux mbuo juangc coux bueix. Tin-Hungh oix dingc wuov hienx auv hienx nqox mienh nyei zuiz. Zoux hnyouv Ging-Sou gorngv heuc dauh dauh mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei jauv. Mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh nyei gouv gorngv, maaih i hmuangv mienh naaiv, juangc jienv coux bueix njormh maengx, nqa'haav ninh nyei auv cuotv buoz-zaux camv gorx, jangx duqv nyei, maaih juqv jieqv zaux nor. Ninh nyei nqox nor, ninh mv gorngv juqv jieqv lorqc, ninh gorngv, Ih muonz fungc haaix zaux ndongc naaiv camv orv? Ninh auv gorngv, Hnamv mangc gaax maah, meih maaih i jieqv, yie maaih i jieqv, se juqv jieqv. Ninh nqox funx mengh baeqc, Hnangv naaiv yie maaih i jieqv, meih maaih i jieqv, haih benx juqv jieqv. Naaiv nyungc mienh naaiv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv taaih dorng jaa nyei jauv. I hmuangv bueix jienv coux yaac haih maaih juqv jieqv zaux. Ninh gorngv, maiv dauh dauh mienh taaih dorng jaa nyei jauv, weic zuqc hnangv ih zanc mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo hnangv nor mv maaih taaih dorng jaa nyei jauv nor, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mbuo horpc zuqc maaih taaih dorng jaa nyei gorngv. Ninh gorngv nqox caux auv, laanh yaac oix zuqc hnamv laanh. Diex maac oix zuqc hnamv ganh nyei fu'jueiv. Fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac. Naaiv benx Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh hatc mbuo zoux nyei jauv. Jiu-baang nyei jauv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, meih Ziouv nyei jiu-baang nyei fai? Meih se benx Ziouv nyei jiu-baang nyei fai? Benx Ziouv nyei jiu-baang nor, maiv horpc zuqc guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv. Longc meih maaih nyei zingh nyeic tengx jienv ceix Giduc nyei sin. Mingh zoux leiz-baaix nyei jauv hnangv haaix nor dingc zaqc? Daaih suonv mueiz waac, wuov maaih deix waac naaic mangc gaax mbuo, longc Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang fai ciqv cunx ndorqc? Longc Tin-Hungh nyei dingc zaqc hlang ndorqc mbuo nyei, mbuo zoux nyei sic. Tiuv dongh mbuo oix zuqc tiuv nyei jauv. Tov bun mbuo yietc zungv dorh Tin-Hungh dingc zaqc nyei hlang daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac se zien nyei, ninh zoux nyei yietc zungv gong ninh ziepc zuoqv nyei zoux. Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz-nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Ziouv hatc nyei waac se horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuh baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix zien jiem, yaac gaam jiex, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem meih pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Mv douc Ging-Sou aqv, dongh ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic, njaaux ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo, zaangv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx. Ninh mbuo buatc naaiv mv zeiz dongh wuov hoic mbuo nyei sic, benx longx nyei jauv. Mv baac bun dongh wuov maiv oix muangx, maiv oix gan, maiv oix ei nyei mienh aah, haiz la'nyauv mbuo nyei maengc. Mv baac dongh wuov maaih hnyouv oix zoux horpc, oix ziangh puix Tin-Hungh nyei mienh, benx kuv waac njaaux mbuo, zorc mbuo. Hnangv naaic mbuo tov mbuo dauh dauh oc, dorh mv deix waac daaih corngh, daaih hnamv, daaih ndortc hlauv mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv deix waac naaiv, Tin-Hungh ganh njaaux mbuo, mbuox mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih horpc Tin-Hungh nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, tengx mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo haih duqv benx cing-nzengc nyei mienh, haih yiem puix Ziouv Tin-Hungh, yaac haih yiem duqv horpc naaiv seix zaangc, caux mienh caux muoz mv zitc zuiz mienh muoz, mv zitc zuiz gorx-youz, caux yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox, yie mbuo cai-doix, mbuo dorn-jueiv diex maac, haih maaih horpc fim dongh eix. Se gorngv yie mbuo haih ei jienv mv deix yietc zungv Ziouv nyei waac zoux nor, Yie mbuo mv daan duqv Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo hnangv, yie mbuo ganh yaac mv maaih sic daaih la'nyauv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac haih hlo yie mbuo nyei maengc. Zanc yie naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.